Buprangjwk hwnkhe, ani buprangjwk hwnkhe chwng bai tongnai bo. Aw, aw, si mai ba chwng bai tongnai ta, bini da song bai. Ani buprangjwk. Class 8 ni simi mwsamani. Class 10? Class 8 ni simi. Ba. Ang boyan simi mwsamo saiman, ene kokula ya ta boya. Buphuru simsa. Ebo hena rimsoi baksa nangmo. Abo mane kasa kasa kasi no bo. Kasa kasi no bo emne khai. Ati ase borok no ai no malai jak na. Bosrang simi romphre jakha pu. Ai bo malai khe se. Bosrang simi romphre jakha chwla rok. Ai romphre jakha loi ngini obo kagwi miya tabuk. Kagaro, ang kagaro ni swkango ang tal bunong bwskang tare kok sao, kagaro bwskango ang kok saya. Kok bano oi hingke nang. Nang khe tamo nini chwla sara nang khe mwsai maliya da tai. Sido. Tang se maliya. Bode. Bani ma. Oh. Oi. Video full kaya ko. Tonga tonga di video full kari kena. Oh, sini. Video full kaya no bani ko ini. Dan sa phai ko do. Bini aman sumana. Ama video full da kaya. Full kaya ko thangai. Sini ri gua no. Abi juta hajar kaisa de hingka abo hajar kaisa de bo dam wngjak tongo. O hajar kaisa no. Tini tini upload obo. Omo khe tini no upload kan to. Tam nuk ma nukya ko kamai saka de. Tabuk lama thangna upload khai sini ang abo. Tak lama thangna upload khai sini ang abo lama. Abo video kisa kolok khe samnai ta. Tabuk chwng boda, chwng tabuk phaidam boda kwchajak sakari kisa. Brahmabari. Brahmabari hai da? Udaipur ya da ba omo? Udaipur Brahmabari. Oh, acha, acha. Or tak nung boja na. Boja ni phai samai kisa hai khna de kisa da. Boja ni phai chwng tak oro bahak tong kisa khna de. Chwng da? Chwng Gurakapa o program khai phaimani. Hingke gas danani bagwi horni simi naisingmani. Tabuk phung wngkha, tabuk chimaya kho kwlai rok naiwi tabuk bai khe chini halat rok nai hadi. Hingke no oro bwswk time mana singkha na? Ma, 2 ghonta rok khna. Oh, 2 ghonta kha na. Oh mayo. Nang tam naikan. Tabuk no upload wngnai bo kintu lama thang phano upload khainai hai se amo. Tabuk no upload obo. Ang khe mwkhwi paiya kho. Mo tabuk no upload wngnai, so tini no chwng thang haimani program bai kisa video call khe ma khaisinai abo ang. Editing udur kha khainai ang tabuk no upload khainai abo ang. Mo da? Amo sol. I ko na ke. Bini nai, bini nai gre. Bini ba khe. Ba gune chakra. Ara ka kita no nokhlai na. Kuwi hai da. Bor thuyo khona sa ko. Bor thuyo khona. Ani buprang bai, ai buprang jwk bai. Mane bo to program tin tongkha, ang bai thanai bile ke. Thuwi yakoni tinta rogo thanglai hai ta. Saling ya ale ada garwali no. Haiban bo kunu ya ta. Thamjwk kwtal khaima hai wngkha ya yang khe belai jagwi. Dud chama hing todi kena ni. Ah, tanglai rwdi ang kaka muchung ya. O ma abo pura tei editing khas khe tak se upload khe lama thang no. Abo tar mai tum no kre. Rwdi te bwlap bwlap khe ti sawi. Bwlap bwlap khe. Rwdi. Bwlap khe. Rwdi ei ko. Rwdi bwlap bwlap. Rwdi. Jam na. Lama soke na dagan. Rwdi bwlap bwlap sari. Sari nang khe tini tam bagwi oro naising tongkha ba? Ha? Gas pai tamo gas dabai dorop. Nang media khe tamo kha ba? Rwcha sari no. Ha? Nang media khe tamo kha ba? Tamo nini ang kaisa blogger si. Nang blogger khe tamo kha ba? Wachi rwcha ri no. Ang yana wai rwcha na sana. Ha? Antam se tong ba. Ge nang tamo oro phone lai siram di sa. Tam. Ani mobile ani ichha. Nang tam sikok da? Sikok ani ichha. Hingke tang yak hui don sana. Ani life ani ichha. Ha? Hingke thano rogo chukru da lai ani ichha ne. Gar rogo chukru bi han thano. Kai no to chukru ang kun kok se ko. Hingke tam sari. Just income problem sa na. Ha? Ani phone tangwi sakhe ang tangwi di. Nwng nini phone khe tam khabar sari no. Ang kok kaisa swngna muchung, nwng gwnang gwnang da khana muchung. Ha? Nwng gwnang da khana muchung. Ang gwnang. Oi, bo. Nwng gwnang khana muchung khe o nini ukologo ei gari khunjak tong abtwi khadi. Oi. Sari, sari. Mane bo tamo. Chini borok wngwi. Mane bo sabai tongwi malaikha, madam. Ei, aste. Ei, iko, yango to, nwng chini borok ba ma sanai khe ko. Bo yang sabai de tonglai manjak, ei, buja khapo di boro. Nwng tam sana muchung bini bagwi. Thik tongo na? Thik tongo.